Kawedo dan barala dan bawa pikir panjang ajan terjadi pertengkaran. Ibu nasi karami baru badagu dari tandan bagage-gage ramanyambui bagendong naik kate rumah sangko hati kalalo sana ngajayoy kiro garejo manantigane ay gajaylay malalay kiro garejo manantigane macam galeh dan kini cako pagi mengalih magi patang-patang mengalih lansik kadang-kadang mengalih bawah kadang cuo mengalih kancang timbangan kedua indah ado baanya nyorang kamambali. Oi macam-macam parangai kunci nambura kunci inggiri kunci ko bagi kue ngadang ketek bawi bapi wah gigi lecet kulit mangulang awak na jadi basi tua kurang nanila acuah lah imalang kurang nanila acuah lah dulu mamau kosongan pe nan punya orang pandian-pandian di buku tapan-pan pabiarlah orang pagurau saja dulu ayo saja nan punya tabe asa dape kami memancing dak dape ikan indah wadi kami ganyui nan paralune ay gajaylay malalay kami ganyui nan paralune nande aco batanggang malam tiuk lalu tiuk casinca pamilo masuk kata dua hari wasadang siang juga. Oh elok nasib nyocoke ayam tabali ayam mangurak bulu jarang daging tasungguah bak nak payah wana maniang nyoho imalang nak payah wana maniang di bawah kacang goreng di bawah duduk santai suram pilih main lampu padam bagal esok sabalah suuk sangko hati dan film kungfu kironya kawan apa pacaran
Ibu Tina punya rumah, kok gagah bana lampu neon ni duit tagantuan ni si kereng kabe putuin cayonya hilang ni sinan tibo penyesalan. Takkan nabuna dan matobo kasurui badan lama lu katola samo badorongan na dia oi. Katola samo badorongan Nanden balah larotan jenam dia pilin katali jenam dia pembalui tunggak ketunggak tuho rumah gadang dia teh bau kiancak bau kia bungo timpagoan. Oi kalau di kanaun tuang badan sarupo ayam nagari putih kota lualai banyak. Awak menjadi inwak samang talwak abis bulu mangurak kakaran yang siap menanti ganai imalang kakaran yang siap menanti ganai. Ini adanya labia barun begini aku penuko basa bagalangku selesai orang pai bola ya batin ditaruh sampai tinggalnya. Ay namu ada bosan cetiron son elo laki wedenai pakai dah ada warna minyak bensin yo minyak tanah hidup juone. Minyak tanah hidup yuone. Malang nasi nyo jari manis tiok bacincin lapang yugo tiok dicubo tiok lungga kamalah kaden sorongan antakok kain wak kaki. Oi nasi badan musim bak kini bak kusuk sarantang tuwo inak santu ujol nyopangka kotak bisa diselesaikan lah mungkin nabi menyudahi imalang lah mungkin nabi menyudahi. Di jalan Perak orang adogan lawannya orang mendanga kapariaman itu lagunya. Malah lupa dan tak bagigi. Oi dembawa kapal buruan labi mencuan darah dagian nyunyui tak tahu gajayoi. Dagian nyunyui tak tahu Manyala anjang kumbang gago kurang kalang baburu musang tasang kota mun hijau larinya ke parak tinggal menyuruh di dalam ladang eboh lah kurang mencarinya. Oi kan bang nanape angin elok mangko salang paalang-alang kok jampang tibo angin buat tali putus kumpalan tinggal hadiah diam dia kurang esep tabuang buat sah
Den bawa tagak kapiradan kabajalan kok panik kaki kaduduk kepala panian panyaki apa itu namanya. Denan kandung dangagan mela eko ilang lupa pamenan la sulibana kapangganti lali molubang kanai saya namun kandianya lalaju kajayoy namun kandianya lalaju bau mendaki janjang niat denai kapasa ateh pinggang sakit langkah tak tahan kawan mendaki lagi banyak ketangan kawan dan pegang tibo di ateh pisan yugo oi buatinya maju sang ketipu kalepak lai kareh lai jo anger kurang sangkit dan Ragi kabu ajai larara awak lah jarang dipakai orang mungkin ketinggal selama nyai imalang mungkin ketinggal selama nyai Tianto kata be dia lenube umpan nabui ubi untuan ledape ikan sirako ikan pawe jadi yugo ay nasib dan batang kele dipakai orang tio ari taniya ati naya rumah izin sainggo pintu sajone ay wajailah sainggo pintu sajone kondak saluran angin pago iliakan jalan pasasan pan tanam baringin lima luka di pasana orang talua singgah kabalai kurai taji oi kondak tahu di untuang ambo jangan dikandang lengkat togan untuang sarupo rumah tinggal atau muak kasolalapu ayat tanganang di halaman penanti taban nanyolah